Let's try to read the kanjis we have learned so far. Mira-san wa gakusei desu ka? Iie, gakusei ja arimasen. Kaishain desu. This is kanji of gaku. Means to study. This is kanji of sei. Gakusei. This is kanji of kai or au. Means to meet. This is kanji of sha. This is kanji of in, which we have not learned yet. Is Mr. Miller a student? No, he is not a student. He is a company employee. あの方はどなたですか? あの方はどなたですか? Kata is person used in a polite manner. あの方はどなたですか? Wato san desu. Sakura daigaku no sensei desu. Daigaku. Here, this is kanji of oki, big. This is kanji of gaku, to study. This is kanji of sensei, teacher. Who is that person? This is Mr. Bat. He is a teacher at Sakura University. Shitsurei desu ga. Onamae wa. This is kanji of mae, which means in front of, before. Mira desu. America kara kimashita. Kimasu is to come. Douzo yoroshiku. Excuse me, what is your name? This is Mr. Miller. I am from America. Nice to meet you. あの人は誰ですか? あの人は誰ですか? サントスさんです。サントスさんはブラジル人です。Here, 人。It is used as 人。あの人は。Here, same kanji. Used as 人。ブラジル人です。Way of reading is different. Who is that person? This is Mr. Santos. Mr. Santos is a Brazilian. これは何ですか? これは何ですか? This is kanji of ji, self. This is kanji of kuruma, together. Jidosha, which is a car. Jidosha. Jidosha no zashi desu. What is this? This is the magazine of a car. Yamada. Yamada is a Japanese surname. Here we have used kanji of Yama, mountain. Yamada-san wa ginkoin desu. Here we have learned this kanji of iku. Iku. Mr. Yamada is bank employee. Here, ginkoin. Ginkoin. Here, this kanji is used as ko. It is read as ko. Ginkoin is bank employee. それは何の本ですか? それは何の本ですか? 日本語. This is kanji of nichi. This is kanji of hon. Nihon go. Go is language. Nihongo no hon desu. What kind of book is that? This is a Japanese book. イーさんは何歳ですか? イーさんは何歳ですか? 20歳です。20歳です。How old is Mr. Lee? Mr. Lee is 20 years old. ミラーさんは大国どちらですか? ミラーさんはミラーさんの大国はどちらですか? ミラーさんの大国はどちらですか? 大国。国 is country. アメリカです。アメリカです。Which country are you from, Mr. Miller? I'm from America. このネクタイはいくらですか? このネクタイはいくらですか? 8300円です。8300円です。How much does this tie cost? It's 8,300 yen. このコンピューターは12万3600円です。このコンピューターは12万3600円です。This computer cost 123,600 yen.
銀行は何時から何時までですか？ This is kanji of nan, what, ji, time, hour. From what time to what time bank is open. 9時から3時までです。9時から3時までです。What hour does the bank open? From 9 o'clock to 3 o'clock. This is kanji of my, every, 毎日。6時に起きます。毎日6時に起きます。11時に寝ます。I wake up at 6 o'clock every day. I go to bed at 11 o'clock. 毎晩何時に寝ますか？毎晩何時に寝ますか？10時半に寝ます。10時半に寝ます。What time do you go to bed every night? 毎晩 every night. This is kanji of han, half. I go to bed at 10:30 or 10:30. 昨日8時50分から8時50分から5時10分まで働きました。昨日8時5、10分から5時15分まで働きました。Yesterday, 昨日、I worked from 8:50 to 5:15. 土曜日、勉強しますか？土曜日、勉強しますか？いいえ、しません。月曜日と水曜日と金曜日、勉強します。土曜日、月曜日、水曜日、金曜日。Do you study on Saturdays? 土曜日 Saturday? No, I don't. I study on Monday, 月曜日、水曜日 Wednesday, and 金曜日 Friday. 火曜日と木曜日働きます。火曜日と木曜日働きます。I work on Tuesday and Thursday. 病院の休みは日曜日です。病院の休みは日曜日です。Hospital's day off is on Sunday. 今週の月曜日、病院へ行きました。今週。This is kanji of my, 今。This is kanji of 週。月曜日、行きました。今週の月曜日、病院へ行きました。行きました、went. I went to the hospital this Monday. This Monday. This week's Monday, that is this Monday, I went to hospital. 来年 This is kanji of Kuru. This is kanji of Toshi. Together 来年友達と一緒に国へ帰ります。I will go back to my country with my friends next year. 今朝何も食べませんでした。会社の食堂で昼ご飯を食べます。今朝何も食べませんでした。会社の食堂で昼ご飯を食べます。I didn't eat anything in the morning, this morning. I ate lunch at the company cafeteria. 先週の金曜日、学校の図書館でレポートを書きました。This is kanji of sen. Sen. This is kanji of shu. 先週。先週の金曜日、
Gakko. This is kanji of gaku. Study. Ko. Gakko. School. Gakko. 図書館でレポートを書きました。Last Friday, I wrote a report in the school library. 今晩 This is kanji of ima, this is kanji of ban, together. 今晩一緒にビールを飲みませんか？今晩一緒にビールを飲みませんか？7時に駅で会いましょう。会いましょう。Would you like to drink beer with me tonight? Yes, let's meet at station at 7 o'clock. 今晩 tonight. 飲みませんか drink. 飲む is to drink. 7時 7 o'clock. This is kanji of au is to meet. 新聞を読みます。新聞を読みます。This is kanji of kiku to listen. Together with 新しい漢字、新聞 newspaper。新聞を読みます。それから CD を聞きます。それから CD を聞きます。読みます。読む is to read. 新聞 is newspaper. それから then I listen to the CD. 聞きます is to listen. 学校は午後1時後10分からです。学校は午後1時後10分からです。学校 school 午後 PM 1時50分1時後10分からです。School start at 1:50 p.m. 1 hour 5 10分50分 is 15 minutes 1:50 p.m. あの店で辞書を買いました。あの店で辞書を買いました。This is kanji of kaku is to write. This is kanji of買いました。買いました is to buy. I bought a dictionary. 辞書 is dictionary at the store. This is kanji of kuru. This is kanji of getsu. Together. 来月。一人で京都へ行きますか？来月一人で京都へ行きますか？いえ、友達と行きます。行きます is to go. So are you going to Kyoto by yourself? 一人で next month. 来月。来月 is next month. No, I will go with my friend. 友達。This is kanji of 友。夜ビデオを見ます。夜ビデオを見ます。This is kanji of 見ます。見 is to see. I will watch the video at night. ちょっと休みませんか？ちょっと休みませんか？ This is kanji of 休み is to holiday or break. 水を飲みましょう。水を飲みましょう。This is kanji of 水 water. This is kanji of 飲む to drink. Would you like to take a break? Let's drink water. 誕生日は何月何日ですか？誕生日は何月何日ですか？9月。9月。3日です。9月。3日です。What month? 何月。What day?
何日 is your birthday? It's 9月。3日です。September 3rd. Ross Anzerusu は今午前11時です。ロスアンジェルスは今午前11時です。It's 11 o'clock in the morning. 午前 in Los Angeles now.